Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta ei huntu ku bosan atrobe pa inicia un jornada di informacion y pa nos combersa di desaroyonan interesante ku ta tumando luga den nos comunidad. Un dje terenonan ku nos a duna suficiente espacio y suficiente atencion durante dje dianan aki ta turismo. Nos a papia tanto ku minister, diferente persona ku tin di haber, algun dje stakeholders den e tereno di turismo, hende ku tin relashon direkto òf indirekto ku turismo. I pa nos, en bèrdat, un di e faktornan mas importante operativamente papiando di turismo, pasobra tin masha faktor importante ku nos tin ku analisá, koregí, drechá i asta krea. Pero e parti di komunikashon aéreo ta sumamente importante. Nos ta tin e preokupashon di bahamento di kantidat di vuelo di KLM. Nos ta tin e poko dia pasá nos a bisa KLM ta bai subi kantidat di vuelo. En fin, mil i un notisia ku a pone ku nos ta bisa karamba pero kita falta nos ku nos islanan den besindario ta risibí asina tantu vuelo i ke tu bai nos tin ku lucha pa pa aerolineanan bini. Despues nos ta tin e asunto di kategoria dos, despues nos ta tin e asunto di seramento di frontera ku Venezuela i e kos ku kisas mas impaktante tabata e seramento di dos aerolinea grandi na Kòrsou. Despues di DAE, despues di Inselair. Nos ta tin un bon notisia, un inversionista lokal a disidí di invertí su sen i su tempu ku e tabata gosando trankilamente di su penshun ku intenshon di krea un empresa no solamente komo un invershon pero tambe komo duna bèk, manera e mes a bisa den un entrevista. Laga nos mira djis un pida di esaki. Pero Jet Air pasando den un debakel enorme pa via di Covid, sosteniendo un kompania ku tur su trahadónan, mantené dos avion, mantené e servisio, e kalidat, e seguridat ku bo mester den aviashon, entrenamiento di personal i mantené nan den servisio, e ta un kos totalmente sin presedente. E kompania di aviashon realmente mi no a hasi pa mi mes pasobra ku mi edat mi no tin nada di bai aventurá i ainda ménos despues di ta penshonado no. Pa un òf otro motibu mi a sinti mi yamá pa hasi algu, anto mi a tuma e tribilidat di hasi esei sin ku mi tabata sa nada di aviashon. Si mi tabata sa di aviashon manera mi sa awe lo mi no a kumins'el nunka. Pero Jet Air ta e paketa. I ma e kos ei ta un, e tabata un sentido moral. Dor ku tur e bondatnan ku mi tini maña for di e pais aki, anto mi ta sinti ku mi tin ku hasi algu bèk. Bon, señor Antonio Ribeiro a splica loke tabata su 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 intencion cu Jet Air y tambe el a el a splica cu pandemia tabata sigur devastador pa e compania, sin embargo tur su trahadornan a keda den su posicion. Dos avion pará kanti laman risibiendo salpeter ku sin move for djeinan, pagando pa dia ke men, lokual tabata un situashon sumamente lamentabel, pero afortunadamente manera semper nos ta bisa, Dios semper tin su man riba nos i ya, e pandemia a no ku el a disparsé pero el a pasa bai baha e kalifikashon di pandemia. I ainda nos a keda ku e rabu hasiendo su efektonan. A surgi algun komentario ku ta tin un kompania di aviashon asina malesé riba retnan sosial ku tabata probablemente den asuntonan di benta buskando kumpradó. Nos a tuma kontakto ku señor Ribeiro ken a niga kategórikamente esei. Despues di un par di dia nos a tende un bon notisia ku señor Edward Heerenveen kende tabata E ceo di Inselair y un di e soñadónan di e konsepto di InselAir i ku masha hopi okashon e tabata serka nos, lo ser apuntá komo CEO nobo di Jet Air. Inmediatamente nos a kuminsá buska aki aya i un dje kosnan mas preokupante ta e ekspreshonnan ku tin biaha ta bini riba retnan sosial di hende ku ta opiná sin buska drechi. Nos a hasi algun investigashon, nos a papia ku algun persona i a bin un splikashon realmente di kon e tempu a hunga un ròl den henter e historia di aporte ku gobièrnu a hasi di 32, 33 biyon pa asina por a purba un manera di skapa e kompania. Tambe mi a haña diferente splikashon di hende ku no tin nada di haber ku InselAir. Mi ta papiando di hende ku tin e informashonnan ei i e asuntu di Venezuela a pisa masha hopi mes pa e e hecho ku nan tabata bende ticketnan na Bolívar, e problema ku e kambio di dòlar i e problema ku korupshon tambe ku tin den nos pais bisiña ku hopi biaha bo no ta haña loke bo mester haña. The reason why we are flying today to Maracaibo is because we have an invitation of the city of Maracaibo to do the first flight today together with that festivities of La Virgen de la Chiquinquirá. Mesora señor Richard Sanchez, enkargá ku operashonnan di InselAir na Venezuela, a risibí e delegashon i a kondusí nos te na e sala di yegada kaminda un grupo di trahadónan tantu di aeropuerto komo di InselAir i e representantenan di Departamento di Turismo tabata warda nos ku ansha pa duna nos e bon biní karakterístiko di pueblo di Maracaibo. Señores y señoras, hay una necesidad de este vuelo. Nuestro análisis y comercialización que hizo el señor Jürgen indica que a excepción de las islas hay una gran demanda de destinos como Santo Domingo, Costa Rica, Miami, Medellín, Charlotte, en North Carolina, Cuba, y estos incluyen los destinos InselAir ya está volando. Tur esaki mi ta komentá, aunke nos a bin pa papia di Jet Air, pa mi kisa kontrarestá un tiki tur e informashonnan ku a surgi riba retnan sosial komo si fuera ku señor Herenveen ta responsabel pa e debakel di InselAir i komo si fuera ku señor Herenveen ta responsabel pa e destino di e sennan ei. Ami a haña informashon di hende ku no tin nada di ber ni ku señor Herenveen, ni ku e kompania di aviashon, ni ku Jet, ni ku Insel, ni ku ningun. Simplemente hende ku ta den e mundo finansiero di nos komunidat. I esei tabata splikashon ku mi a haña. Pero ken mihó pa bisa nos realmente kiko ta e realidat i i i pa nos bai pa e parti mas positivo i agradabel di nos entrevista djawe. Pero nos tin ku nos no por bisa ku ku Jet Air a hasi un bon adkisishon si nos no ta tende e historia di djabanda kiko realmente a sosede. Señor Herwin felis anochi, danki pa ta ei huntu ku nos awe, awe ku un pechi korá, bo kita pechi blou, un pechi korá di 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 Jet Air si no, no di politica. Señor Herwin danki pa asepta nos invitashon, un saludo kordial i kontento di por topa bo atrobe ku un reto nobo den bo man. Danki pa invita mi. Despues di hopi tempu atrobe nos a topa otro. Sí. Pero nada un cambia. Nos a keda mes un yong. Exacto. Sí, sí, amo. Sí, bo tin na mi receta. Nos lo sigui. Nos lo sigui keda yong. Yeah, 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 yeah. Ami semper ta tin e placer di por a conta cu e, e, laga nos bisa e sosten di señor Herwin tambe den cada, cada entrevista, e, e, e disposicion pa papia mi ke men. I nos a partisipá den diferente aktividat di InselAir, vuelo inaugural, reunionnan ku prensa i i semper mi tabata atmirá e dinamismo ku kual InselAir a ser manehá. El a bai el a bai di un manera robes, señor Ehrenfeld, e manera ku bosan a haña asina tantu avion, despues di esun avion chikitu ku bosan a selebrá grandemente, A kuminsá bini avion, a kuminsá pone hopi vuelo, lokual nos tabata selebrá tur dia i nos a ta bisa a ta un muestra ku si por. Kiko realmente a pasa? E kantidat di avionnan ku nos tabata tin, ku a drenta, no tabata nada malu pero tabata algu bon, pasobra nos a tin un kantidat di destinashon. Korekto. Anto e destinashonnan ei nos mester a. Servicenan tur, kada un di nan. Pa hasié mas bunita nos a krea un sistema di hub kaminda pasaheronan di unda ku nan ta den Karibe ta bin Kòrsou pa djei nan nan sigui nan buelonan pa otro kaminda. Ta e úniko manera ku un kompania den Karibe por sobrebibí pasobra foral ora bo ta un isla bo kantidat di hendenan riba e isla ei no ta sufisiente pa bo karga un kompania di aviashon. Pero si bo tin bo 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 raisnan na tur e otro islanan den Karibe, ku tambe konhuntamente ku Kòrsou ta aportá pa hasi e gemene deler mas grandi, ke men di bo tin muchu mas tantu hende ku bo por sirbi awor aki, nos ta papia di miyones, anto e ora ei mi ta kere ku bo tin tur e chènsnan pa bo ta eksitoso. Anto nos tabata eksitoso, pasobra InselAir a drei diestres aña i diestres aña largu nos a paga tur e empleadonan i famianan na Kòrsou etsetera nan salaris sin problema. Nos a hasi hopi kos soshal na Kòrsou, pero tambe den otro islanan kaminda nos a traha. Ke men di e konsepto tabata perfekto. Esei mi tin ku bisa e konsepto tabata perfekto. I e manera ku nos a but'é ta igual ku Avianca tine komo hub, KLM tine komo hub. Anto nos tambe. Copa tambe. Copa tin e hub mas mihó di mundu. Dus InselAir ta tin e hub ku a sirbi e pais aki en grande. Ya. Kiko a bai robes? Loke a bai robes ta ku Na momento ku bo tin kasi shen miyon helu afó ku bo no por haña, ta un kantidat muchu grandi pa bo keda sin hañ'é. Pasobra bo avionnan mester bai C-check, un C-check ta kosta pa avion ongeveer un miyon. Bo tin ku keda paga bo gastunan ku bo tin ora bo ta bula. Anto si bo no tin e sèn ku bo a gana na Venezuela, E sèn ku bo ta gana den otro. Pasobra boso ta tin masha hopi vuelo pa Venezuela. Hopi. Diferente siudat, diferente siudat. Anto nos ta tin vuelonan pa otro lugarnan tambe manera Georgetown, Surinam, etcetera. Pero e e kostonan di einan bo ta paga ku e sèn di di aya ku bo gana aya. Korekto. Pero awor ki nos mester a usa sèn ku nos a gana na Surinam, na Georgetown, na Sint Maarten, Aruba. Pa nos kubra e gastunan tambe ku nos a hasi na Venezuela, pasobra nos ta hasi. I na Kòrsou tambe, pasobra boso aki nan mester a paga fuel, paga parker, paga. Tur e kosnan. Mi ta yama e parker, pero mi no sa kiko e nòmber di bahamentu, di landing ku kiko. Ya, dus bo tin bo pagonan bo tin ku hasi, pero esnan prinsipal pa bo hasi e pagonan, por ehèmpel, ora un venezolano ta bula bai Miami, nan ta paga nos na Bolívar antisipá. E belasting ku tin ku paga ora bo yega Estados Unidos, anto paga IRS. Pero nos no tabata haña esei di Venezuela, pero IRS ta bati na nos porta si manera nos bai unda esei ta. Anto nos tin ku sak'é, anto nos ta sak'é for dje pòt ku nos a gana na Kòrsou òf na Aruba òf na Sint Maarten, anto bo ta paga nan. Pero esei ke men di ku akinan nan bo sèn bira ménos. Konfiando ku boso ta bai haña e sèn aya. Pasobra den un époka anterior tambe nos tabata tin tantu sèn asina pegá ku mi mes a bai Venezuela huntu ku e apoderado di nos na Venezuela i nos a papia ku e ministernan. Anto e ministernan a bisa ku tende boso a papia ku nos e manera ku boso ta bula riba Aruba nos ta sumamente kontentu. Nan a bisa mi tambe e tempu ei ku e kompania otro dia ei a bai bankarota ku ta tin hopi venezolano keda pegá anto nos a hiba nan sin kobra. Anto tur eseinan e kònsùl djakinan a bisa na Venezuela tene wak kiko nan hasi pa nos. Anto nan a bisa ku señor Maduro presidente a disidí ku ta paga nos e sèn di un tiru. Anto nos a haña 65 miyon dòler e siguiente djabièrnè riba nos kuenta. Ke men di nos tabata tin un relashon ku Venezuela ku tabata bon. Anto nan tabata paga nos tambe normal. El a bai riba su kuenta. Mi no ta cuento que el a bin den un tas cu no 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 bai. Asina ma asina ma lesa. Bo bai cu 65 mil milyon den un tas. Mi ta haci pregunta cu tur cu tur intencion. Si si. Pasobra ma lesa riba rednan social cu dos persona bai y a bin cu un maleta y a sigui bai Merca, diferente version. Ya, por esey tin otro compania di aviacion. No es esey. Y nos a e cen ta drenta na banco. Banco Banco Giro, Banco Central sa di dje. Etcetera etcetera. Ke men di manera nos a hacié djes tres aña largo el bai bon. Anto kuente di sèn den maleta ke kos nei. Mi ta mi ta bai ni ku sende maleta ni bai Hulanda. Mi ta bai den un portmoni ku Korekto. Señor Heerenveen, e parti ku tambe mi a lesa hopi riba retnan sosial di e sosten ku gobièrnu a duna pa purba di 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 sostené e kompania, sostené e kuponan di trabou. Ami no ta defendiendo un hende, mi ta hasiendo un análisis ku mi a haña aserka diferente persona i ku mi ta konsiderá ku ta algo lógiko. Bo tin un kompania ku tin kuantu shen piko trahadónan? No, no, no. Nos tin, nos tin kasi 500 trahadó. 500 trahadó, imagina, mi a kere ta 200 tantu. No, no, no. Ku tin un kompania ku 500 tantu trahadónan, tin e kompania ku ta bulando komo komo kompania di gas. Awor, si e kompania mañan ta sera, bo ta haña bo ku un problema di 500 hende sin trabou. Tòg e e kompania di fuel ta keda sin haña su pago pa fuel. E e aeropuerto ku a a kuminsá bisa, ey, si boso no ta paga, boso no por baha mas akinan. Awor ku boso ta haña un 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 sosten di gobièrnu, ke a pasa ku e e 32, 33 miyonnan ey? E ta hopi fásil. Anto mi ta bis'é akinan den e programa di abo. Pasobra nunka mi no a papia dje kos aki. Mi a laga hendenan papia nan kos etcetera. Pasobra hopi hende no sa. I nan ta asumí sierto kosnan ku mi ami no ta tuma nan na malu. Ta manera bo ta bisa mi ta tuma e pena di henter mundu riba mi. Basta bo tin un uitlaatklep di bo frustrashon. Anto Ora bo a invitá mi, bo a bisa mi bo kier a papia over dje tambe, mi di bo sa hasié òf no hasié, mi di mi ta hasié. Pakiko? Pasobra mi ta kere ku maske ta un bia, no pa mi so, pero pa henter e Raad van Commissarissen di Insel Air di antes ku a hasi un trabou tremendo. E direksie di ALM, di Insel Air, ku a hasi un trabou tremendo, ke men di hopi destinashon, hopi hende na trabou. Paga belasting, tur e kos na Kòrsou aki, ku tur hende den kas ta tin un voordeel di e echo ku nan ta traha na Insel Air, nan por a saka nan sèn, kumpra kos riba kaya, tur hende a probechá di Insel Air. E tabata un ekonomia riba su mes, masha grandi mes. E trahadónan di Insel Air ku a traha duru pa nos yega kaminda nos tabata, pa e hendenan ei, Mi ta bai bisa e kos aki once and for always. Gobièrnu huntu ku nos a sinta, nos a mustra gobièrnu e problema ku nos ta tin, anto gobièrnu a bisa nos manera bosnan ta mir'é pa hasié e ta manageable. Kimen si nos duna nos 32 miyon, nos ta kere ku por saka kompania fecha problema pasobra ke sèn ei nos lo a paga e C-check di avionnan, anto esei ta esun di mas importante pasobra nos a tin avion pará ku no ta por a bula ke nos Pa falta di C-check. Pa falta di C-check. Dus nos mester a manda nan C-check. Dus un parti di e 32 miyon nos a destiná pa hasi C-check, e otro parti pa nos paga debe, paga belasting, paga tal, paga bolbe, anto hasi un jump start atrobe kaminda bo ta saña e kompania, kita for Venezuela, men tur e kosnan ei nos a pone den un plan ku nos ta tin pa nos Plan di reskate. Plan di reskate. Gobièrnu bai di akuerdo ku e plan, anto nos a bisa ok, nan a manda KPMG ku yende consultantsnan a drenta den Insel Air pa kontrolá nos bukinan. Nan no a haña nada ku no tabata bon. Te men di no ta tin problema di sèn ku no ta tin etcetera. Tur kos tabata nèchi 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 butá. Te men nan drenta nan di no tin mismanagement. A base di esei gobièrnu di e ta hinka sèn aden. Nos a traha un kombenio ku a yama Usufruct Agreement. Te men di un vruchtgebruik, gobièrnu ta haña vruchtgebruik di e kompania. Korekto. Dus, Usufructo na spañol. Eksakto. Dus, loke ta pasa ta ku gobièrnu ta tuma 51% di e kompania, nos ta keda ku 49, nos a pèrdè nos CFO, nos hende di plaka ku ta ku ta sòrgu pa e plaka ku ta drenta Insel Air i ku ta sali, nos a pèrdè e CEO, e direktor, anto henter direksi a wòrdu mandá kas. Dor di gobièrnu? Dor di e hendenan nobo ku a bini. Esei mi ta bin bèk riba dje un beki. Ok, ok. Henter e gobièrnu a bai, henter e direktie a bai kas. E úniko ku nan a laga ta ami, ku tabata tin algemene zaken, asuntunan general, anto internashonal. Pasobra mi mester a sigui purba haña esnan na Venezuela. Korekto. I bo ta tin tur e kontaktonan na Venezuela, den tur e ofisinanan. Eksakto. Mi tabata bai papia ku nan, etsetera. Ora gobièrnu a Gobièrnu no a hinka e 32 miyon miéntras ku nos tabata na mando. Gobièrnu bisa nos, nos ta buta otro hende sinta na bosnan lugá i nan a buska un meneer for di Canada ku a yama Gilles Filiatrault. Anto nan a buta un hende pa finansas ku yama señor Gel, no, a yama, mi ta bin bèk riba su nòmber. E dos hendenan aki a anunsiá den e kompania ku nan ta úniko responsabel pa finansas di kompania. E introdusí señor Gilles Filantroos, CEO nobo di InselAir, anto señor André Delta, CFO nobo di InselAir. Well, first of all, thank you for being here on a short notice. Um, but at this point in time, I'm trying to make myself available to, to as many people as possible. And in the last uh, two days since I've arrived on Sunday, as you can appreciate, I'll be quite quite busy. Um, so what I would like to do today is to share with you um, maybe some of my observation and also what is the game plan and what are the expectations. As you know, um, InselAir has been um, a, um, a subject matter between the government and the shareholders, and therefore, Andre and I uh, have uh, a mandate that I will share with you. Number one, we have to um, do uh, a plan by the end of this month, which is a stabilization plan. Number two, we have to produce a business plan within the next three months. And number three, we have to come up with a proposal to how we're going to uh, ensure an open dialogue with all the stakeholders, which means primarily the employees, uh, the shareholders, and also, of course, the media and so on. And that's going to be to be addressed after this meeting today. so we're we're going to be looking uh, as to how the business could be performing better. Uh, we have a big challenge. Uh, there are some operational challenges, technical challenges, um, regulatory uh, challenges. So that's is, is on my immediate uh, business to, to deal with. Now, when it comes, like I mentioned before, when it comes to, to the government uh, involvement, we have a responsibility, uh, Andre and I, to, to ensure that the amount being uh, loaned or lent to the airline is used in the best fashion. And that means that the money has to be used for the current operation and not for the past, the past debt, okay? So as a, as, as managers, we will have to do a balancing act to secure the use of the 15 million for the operation, but if, when we get to make profit, we will pay the debt. Now, in the meantime, we will be seeking uh, from our partners, the main suppliers, some some relief by trying to guarantee some the payment of the current debt as we go along and making a deal for the backlog. Pa tur sèn ku ta drenta sali, nan so ta maneh'é. No pone señor Sluis tambe, no? No, señor Sluis a bin despues. Despues el a keda un luna el a bai. Ok, ok. Pero e dos hendenan ei, nan a laga gobierno drenta hinka aden, anto nan a tuma tur e responsabilidad pa e sèn ku ta bai drenta. Men, e sèn no a drenta ainda, e sèn ta bai drenta. Anto, ora nan a sinta, anto nan a hasi tur nan cosa ku nan ke hasi, e ora e gobièrnu a manda e sèn ku nan tin un kuenta apart na finansas, departamento di finansas, anto señor Eis tabata e intermedio entre e 132 miyon anto e directie ei, e dos hendenan. Heerenveen, Kluiver, señor De Meza, behalve Heerenveen, e otronan a bai kas. Prome ke sèn drenta. Dus ora sèn drenta, ni ami, ni Kluiver, ni De Meza, no ta tin nada mas di hasi ku e 32 miyon. Ke men si un hende ke tene nos responsabel pa algu di Insel Air, e por tene nos responsabel pa loke ta tin prome ke 32 miyon. Korekto. Pero ora nan ke sa over di e 32 miyon, nan mester bai serka señor Filatrou, e otro mucha homber ku nan a buta komo CFO, anto señor Eis. Mi ta kere einan tur hende ta haña tur loke nan ke sa. Mi ta bis'é awe, for once and for always. Mi ta apresiá, mi ta apresiá e transparensia ku kual señor Herenveen a splika, paso mi sa ku den e posishon ku señor Herenveen ta i i i konosiendo abo komo un persona serio, e e echo ku bo ta splika ku tur detaye loke a sosodé, mi ta kere ku ta laga un un klaridat riba e pasado. I en bèrdat e tabata nesesario, a sinti nesesario pa nos djis papia un tiki mirando e e manera kon tin biaha riba retnan sosial, hende ta kuminsá opiná i agregá i pone mas ariba i kuminsá inventá kosnan ku no i i i en bèrdat ora ku m'a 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 kompartí ku bosnan diferente aktividat mi no mi no a sinti ku e esfera tabata den e sentido di hopi kos di loke mi ta lesa i m'a sinti mi Como como un comunicador responsabel di di trece e claridad ei prome cu nos pasa pa e siguiente step di nos conversacion awe pasobra nos ta laga pasado atras, nos ta bolta e blachi, ban papia di futuro. Mirando e situacion di di Jet Air cu a pasa den momentonan sumamente dificil, tur e gasto di duna un bon mantencion na e avionnan cu tabata para pa tur e temporada di pandemia, Mantené tur e trahadónan. Mi ta suponé, i loke mi a papia ku señor Ribeiro den pasado, ku e tabata un esfuerso hopi, hopi grandi, manera el mes a yam'el sin presedente. Pero tòg e kompania a sigui bula. Ta tin rumornan di benta. Señor Jeremy ta na altura, mi sa ku bo tin apenas for di dia diestres den kompania, pero pero tin algo ku ku. Mi a lesa un parti den un korant. No, no ta berdad. A sali un potret di mi den korant nobo ku nan a pone mi curriculum. Mi a keda masha sorprendí pasobra ta un curriculum ku mi a duna den 2007. Pero ke men di e administrashon di nobo ta sumamente bon, esei sigur. Pero un hende a saka e potret ei na Facebook. Antes lo bo ta dje ku rumornan ta kore ku el a wòrdu bendí. Pero e nan so a mir'é ku tabata algu ridíkulo. Sí, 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 sí. Sí, inmediatamente mi a tuma kontakto ku señor Ribeiro i señor Ribeiro bisa mi no tin absolutamente nada di bèrdat. Loke sí ta bèrdat ku nos a inkorporá señor Herenveen na kabes komo CEO di e kompania. E panorama di Jet Air, señor Herenveen, pa abo ku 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 ta un visionario di destinashon, di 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 manera den ahedres ta bisa un enroke di kita esaki aki, pone esaki aya. Kon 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 bo ta mir'el? Paso pa nos en bèrdat ta un reto i un nesesidat di tin nos propio liña ku nos ta disidí riba e nesesidatnan di Kòrsou. Paso maneha turismo dependiendo di e loke otro liñanan ta disidí, di un liña ku tin ku sigui bai otro un kaminda, anto e ta kohe orario ku e ta preferá, e dianan ku e ta preferá i ku hopi bia no ta obedesé na e nesesidatnan di nos, no semper ta na nos bentaha, pero ya si nos tin nan, a lo ménos nan ta hiba trese hende. Pero e Jet Air tin tin. Ami ta sinti ku tin un vibe di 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 búskeda, sin embargo nan a para algun destinashon. Ke kon kon bo ta mira e esenario ora aki? Wak, mi mester bisa asina aki, out of the blue, I mean, derepente mi hay un telefòn. Ta ken ta papia? Di Ribeiro. Di kua Ribeiro? Di Jeter. Mi no tabata konosé meneer Ribeiro. Oh, ok. Mi konosé Ribeiro di Centrum. Si, si, si. Esei mi ta bon kuné, etcetera. Pero nunka mi topa ku señor Ribeiro. Antonio Ribeiro. Un gentleman, por cierto. Esei mi a siña di sa. Si. Anto el a bisa mi ku, Osea, mi kier a papia ku bo over di aviashon i Jetair. Pasobra m'a volg, mind you, m'a volg bo tempu di Inselair, anto mi mester bisa mi apresio mas grandi mes pa e manera ku bosnan a traha e kompania ei pone bira grandi asina ei. Nos ta den un problema awor aki ku nos tin ku sali afó, anto den e kuadro ei mi kier a wak ku mi por a touch base ku bo. E bisa mi, mi ke por bira CEO. Mi ke touch base ku bo pa mi wak ku mi por haña algu di bo mente pa nos por wak ku nos por pone den e situashon ku nos tin awor aki na Jetair. Pa mi tabata un sorpresa, dus mi di ok, laga nos ban papia. Anto e kombersashon aki a dura dos luna i mei. Dos luna i mei. Ok. Anto den e dos luna di mei, dos luna i mei ei, e akontesimiento na Jet Air a kondusí na diferente kos, ku avionnan tabata problema, e pandemia tabata un perfect storm, ku tur kos ku por bai malu a bai malu e ora ei fuera di nan boluntat. Sí, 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 sí. Anto e ora ei bo ta mira kon vulnerabel aviashon ta. Anto despues di tantu tempu ku nos a papia, e direktor ku tabata tin eigenlijk ainda ta un tiki aktual, señor Maas, a bisa ku bo sa den sinku aña largu mi a guia e kos aki den un perfect storm, anto e kos ei e ta e ta kome na bo pasobra ta un trabou enorme bo tin ku hasi pa bo keep it floating. Anto p'esei el a disidí, el a bisa señor Ribeiro, bo sa mi ta bai stop pasobra mi ta buta hopi preshon etcetera etcetera, anto ku mi ta komprondé. Anto e ora ei Ribeiro a bisa mi te ta bin un kos aserka, pasobra señor Maas a disidí ku pa su mes rasonnan e ta bai, abo ke yuda mi bira CEO. Dus riba esei ta mester a pensa atrobe pasobra CEO di un kompania ku bo lanta from scratch, manera Insel Air, anto ku bo ta tin hopi hende rondó di bo ku huntu nos a hasi el, hasi e grandi, anto awor aki bo ta puntra mi bira un kompania, bira CEO di Jet Air, anto ora mi drenta e hendenan ku mi ta tin e tempu ei mi no tin. Korekto. Anto mi mester trahe ku e hendenan ku tin awor aki den e kompania. Anto mi mester bisa bo, es ta bon hende nan tin iden. Nan tin hendenan ku a bin for Insel Air tambe, pero nan tin e sabiduria, nan tin tur e kosnan ei. Anto mi ta kere ku buta nan huntu, papia, yega na konklushonnan, anto tuma desishon. Esei mi ta kere ta loke nos ta bai hasi awor aki. Anto mi mester bisa bo tambe, pa un hende ku no ta versá den aviashon, Tin un respet enorme pa señor Antonio Ribeiro pa cuanto cos e sa di aviacion. Pasobra, ora bon, e ta ultimo responsabel. Behalve cu e CEO, e ta ultimo responsabel. E tin cu cada bes e ta eigenaar, e ta investeerder, e tin cu, e tin cu tene hinca sèn aden. Si sèn no bini djafó. E tin ku sucede. Anto e kos ei nos prome kos ku tin ku para ta esei ku e doño tin ku hinka sèn aden. Si sèn mester bin for di operashon. Anto e prome kos un lei òf ta wòrdu kita e operashon mester bai wòrdu drechá di tal manera ku e sèn ta drenta for di operashon. Anto djasina aki bo ta krese. Pasobra si bo keda manera bo ta awor aki. Mi ta kere señor Ribeiro mes ta bisa bo sa no. Mi no ke bira esun ku ta haña e problema ku nan ta bisa si bo ta biyonario anto bo ke bira miyonario bo mester lanta un kompania di aviashon. Si, si, si. Dus E manera ku e ta e ta handle kos tin mi atmirashon. Anto den e parti ei, den e kombersashonnan ku nos a hasi, ku mi a bisa tambe, ok, laga nos bai p'e, nos a studia e kos ei hopi bon, pasobra tur e tempu nos a papia, nos a papia di tur sorti kos, avionnan, etsetera, etsetera, i nos tin un bista unda nos tin ku bai. Anto e promé piedra a kuminsá butá kaba djaweps ei, ora mi a drenta, mi a papia mesora ku e hendenan mas importante. Anto mi ta kere ku nos ta riba e bon riba e bon kaminda awor aki pa nos bai. Tin un plan traha, anto riba e plan ei nos ta bai kana. Great, great. E ta, mi ta kere ku ta e mihó promé vishon, no, di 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 e hendenan adekuá na e lugá adekuá i ku e disponibilidat. Un dje cosa ku semper mi ta bisa den un kompania, bo tin ku krea den e personal e sentido di pertenensia. E kompania aki ta di mi. E ta parti di mi. I i ku e maneho ku señor Ribeiro a hiba den e sentido di hasi su esfuerso pa den pandemia tur hende por a keda ku su trabou, ku tur eseinan e ta e ta algo admirabel i ku mi ta kere ku e trahadónan tambe lo rekonosé e manera kon e e komportashon di su gerensia tabata ta den e momentonan difísil aki. Ku permiso di nos invitado, señor Herenveen, nos ta bai kumpli ku algun anunsio di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta sigui ku mas pa nos wak e panorama mas serkano ku nos ta mira ku Jet Air i su operashon aereo na Kòrsou. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de meta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan to. Sigur ku si, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lab de Met? Lab de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan y nos ta back hunto cu bosan den nos programa djawe papiando cu señor Edward Herenveen. E ta CEO nobo di Jet Air, nos compania local di aviacion cu ta pinta di cuminsa tuma un rumbo di expansion y di y di flexibilidad den loke ta tur e planesnan cu nan tin pendiente. I mi ta kere ku inkorporashon di señor Herenveen ku tin e eksperiencia ei i ku a demostrá ku su maneho den tempu rèkòrt pa inseler su ekspanshon den nos área, den nos region, inkluso ku buelonan pa Merka, kon e kompania por ekspandé i un bes aki nos a bai papia kuné kiko ta e e velosidat ku kual nan ke krese òf promé ban drecha e findishi e fundeshi promé. Ban de ban drecha e fundeshi promé i despues nos a sigui ku e plan di ekspanshon. Pero promé ku esei nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a lo largo di su eksistensia a demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat. Kòrda ku mayoria di tratamentu médiko, kualke análisis, kualke investigashon, ta kuminsá ku un tèst di laboratorio i einan bo mester tin konfiansa, konfiabilidat, Ora ku bo ta risibí bo resultado, tantu abo komo pashènt, kliente, usuario, kon ku nos ke yam'ele òf e dòkter pa nos sa unda nos ta pará i kuminsá un tratamentu Ku resultadonan konfiabel. Di otro un banda, su manera di atendé e e kompromiso ku pueblo di Kòrsou ta hustamente di fleksibilisá e manera di duna servisio i ta p'esei nan a nan a pone su orario djasabra te ku diesdos or di diesdos or di merdia i tambe e servisio te den bo kas. Nos a pone un laboratorio te den bo kas. Tuma kontakto ku nos i nos ta bai te bo kas ku un ekipo profeshonal. i ku e logístika mas avansá den e último tempunan pa asina bo ta haña bo resultadonan den tempu rèkòrt. Nos tin tambe e servisio di trombosis, nos tin e servisio di chèk di ADN, nos tin diferente otro servisio, otro produkto na bo disposishon. Djis tuma kontakto ku nos i bo ta haña servisio mas fleksibel riba tereno di laboratorio di LabdeMed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, sta dushi pa hasi kompras den Bon Bini. E temporada ku a pasa di Kuaresma ku Siman Santu, nos a satisfasé tur nos klientenan ku produktonan di laman. Nos a duna un servisio ekstraordinario den nos orarionan konveniente i ku produktonan fresku, espesialmente Den nos departamento di fruta y berdura na e miho prijs. Nos panaderia grandi den calidad di servicio semper ta ey na bo disposicion y nos prime, prome, prome, prome punto ta e satisfaccion di nos cliente cu nos servicio. Nos a pone enfasis riba servicio paso supermarketnan rond mundo mayoria ta bende mesun cos. Pero e servicio ta diferencia di Bon Bini Supermarket pasobra Bon Bini ta bo cas. I den nòmber tambe di Sambil. Sambil ku un programashon úniko pa luna di april. Nos tin un kantidat di programa kla pa bo kompartí ku henter famia. Nos tin nos food court ku platonan delisioso na bo disposishon i diferente otro negoshi nobo ku bo tin ku pasa konosé pa asina kompartí ku bo famia e plan di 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 a mi ta yam'el di divertishon. Paso Sambil bo ta hasi kompras ku divertishon pa mucha, pa hende grandi, mil i un kos pa kompartí. I kòrda ku tur djamars Sambil a inisiá su Jornada di Salú ku konhuntamente ku Sambil i ku Labdemed nos ta bai trese un sekshon tur djaweps ku nos ta tinele i nos ta hasiele eventual pero nos ta bai regularisele pa tur djarason Ban papia di salú, pa asina bosnan tin e mensahe oportuno riba kuido di bo salú. Sambil, paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. Nos a kontinuá ku mas di nos kombersashon ku señor Edward Herenveen, ceo di Jet Air. Nos a papia den e promé segmento un tiki di loke tabata e background di señor Herenveen, tur su eksperiencia ku a ser eksponé den den e rednan sosial último dianan i nos kier a klarifiká Cierto cos pa hende cu ta analisa su futuro como prestando pa un compania nobo cu ta den pleno proceso di crecemento cu su gestion dilanti di InselAir tabata un gestion completamente adapta na e necesidadnan y cu a duna e frutanan cu el a mustra y cu despues di cierto inversionnan cu gobierno a haci a cambia Exactamente, e completamente e manera di maneha e compania, su responsabilidadnan tabata completamente otro y e maneho financiero, economico di e compania a keda den man di otro persona. Cierto, señor Herenveen? Sí, a keda den man di otro persona. Mi a menciona e nombernan hoy, pero ta tin tin tres hende cu tabata responsabel pa esnan ey. Ta tin un nomber mas cu señor? Ta tin un nomber mas, esey ta. Bo tin señor Gilles Filiatrault, meneer di Canada nan a buska mi aden. Bo tin señor Delger, André Delger, ku ta un hende ku ta biba na Kòrsou, pero ku nan a buta komo e CFO nobo. Anto bo ta tin señor Eijs, ku tabata e liaison entre Financiën ku Insel Air pa e fluho di sèn ku ta drenta e ta manehá. Dus e un bia mas e gerencia di Insel Air bieu a wordo manda cas. Anto nan a neem over, anto ta e momento ey e 32 miyon a cuminsa drenta den Insel Air. Keme nos no ta tin arte ni parti na henter e problema di 32 miyon. Anto mi ta kere ku hopi hende tabata preokupá, nan ta bisa kos ku no tabata kuadra kompletamente. Mi ta bisa atrobe, for once and for always, mi ta bis'é pa tur hende sa ku nos nunka no a bini den banda. òf serka di 32 mion pasobra ya nan a saka nos kaba for di e ámbito ei. Tres hende tabata tin zeggenschap riba loke a drenta despues ku nos a sali. That's it. Korekto, korekto. Papiando di Jet Air, señor Herenveen, e vuelonan aktual, poko dia pasá a a a komunika, a sali un komunikado ku nan ta stòp bula San Domingo, si ku mi, òf òf otro ruta, bo ta na altura di dje? Mi ta na altura di dje, pasobra esei tambe mi a haña komo un di e problemanan ku tin Santo Domingo. E rason mas grandi tabata ku nan ta ripará ku tin tres kompania dominikano ta bula riba Kòrsou. Anto esei ta pone ku e kantidat di hendenan ku tin akinan awor ki ta wòrdu repartí den kuater kompania. Anto esei ke mende ku bo no ta yega pa bo bai break even den bo avion. Tin muchu tiki hende pa kompania. Anto ora bon. E tres kompanianan di Santo Domingo, nan ta saka hende fi Santo Domingo. Santo Domingo tin un par di miyon. Nos ta 150 mil, nos ta kere ku nos tin awe den Koran mi ta lesa ku nos a yega 140 i piko mil. Ke men di nos kantidat di hende no ta dje grandi ei. E ekonomia di Kòrsou tambe ta un tiki tambaleando en tal manera e mester ta. Anto hendenan no ta biaha tantu i tampoko. Ke men bo tin ku hasi otro esfuersonan pa bai hendenan bèk den bo avion. Anto esei ta tuma tempu, ta tuma sèn pa bo konvensé hendenan pa bula ku bo i no ku e otro. Korekto. Pasobra hende tin e tendensia, si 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 mi ta yu Kòrsou i mi kompania ta bai bula pa un kaminda, mi ta preferá di bai ku mi aerolínea. E ta un kuestion kisas ku tin bia ni ni splikashon por ta tin. Ta mi kompania, ta mi hendenan ku nan mi ta bula. Eksaktamente. Pero si e otro kompania ta bin ku un florin ménos. Bo ta haña. Pero den aviashon, señor Herenveen, e kompetensia kisas no ta mará un tiki na tipo di avion? No. Nesesariamente. No, no nesesariamente pasobra si bo tin e Fokkernan, e Fokkernan ta bula bon. Si, asina, asina mi a komprondé. Nan ta karu den mantenshon. Ya. Pero nan ta bula bon. Ya. I nos tin pilotonan ku ta bul'é perfektamente bon, ke men profeshonal. Ke men esei no ta e problema. E servisio na bordo ta hopi bon. Tampoko no ta e problema. E problema ta ku bo mester yen'é. Bo mester yen'é riba break even. Korekto. Anto si bo no por yen'é riba break even, no bul'é pasobra bo ta pèrdè sèn. Esei ta e e kos kardinal. Anto mi ta kere ku nos ta bai wak e atrobe. Anto mientras tantu nos a wak otro destinashonnan tambe òf mehorá destinashonnan ku nos ta bula awor aki pa bo haña mas tantu hende anto pa bo gana mas tantu sèn. Pasobra mi a kòrda bon, henter filosofia di un airline, eigentlik di tur negoshi ta trese sèn aden pa e operashon paga kostonan. Anto esei nos ta nos ta traha plan. Tiki tiki nos a kaba ku e plannan pa nos dal bai ku esei. E operashon interinsular den nos region, Isla Riba etcetera, Boneiru, Aruba, kon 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 Jet Air ta mira esei? Den kuminsamentu Jet Air no a bai bula Aruba ni Boneiru. Awor ki nan ta bula esi, pero limitá. Anto den e estudionan ku nos ta bai hasi, anto mi sa sigur ku esei ta e e outcome, ku ta esei mester ta bo bread and butter. Pasobra bo hendenan for di Kòrsou, Aruba i Boneiru ta frekuentá otro na bo na e paisnan. Un yu Kòrsou ta bai hopi Aruba pasobra mi tin famia enanan, omgekeerd tambe. Sint Maarten mesun kos. Ke men di bo mester hasi uso di e nan ta mira friends and family happening. Si, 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 si. Anto. E nesesidatnan, tin bien nesesidat pa bo bai un dia bin bek atardi, negoshi, profesionalnan ku ta bai, dòkternan ku ta bai, abogadonan ku ta bai, e ta un movishon grandi. E ta un movishon hopi grandi. Si. Anto bo mester sòrgu pa bo haña nan den bo avion. Pasobra bo tin mas ta bula Aruba ku Boneiru. Korekto. Pero bo mester wak ku bo por haña nan den bo avion. Pasobra e otronan tambe ta wak pa nan drenta den nan avion. Anto e ora ei bo tin ku wak kon bo ta bai, kon bo ta manehá pa bo yega na e punto ei. Pasobra bo produkto ta bon, bo preis ta bon, pakiko no? Korekto, korekto. Awor tin un reto ku apertura di merkado di Venezuela. Kon Jet Air ta mira e merkado di Venezuela? Mi ta kisa mi ta hasiendo hopi pregunta ku ta muchu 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 pronto, pero den e den e vision di señor Heerenveen komo hende di di aviashon. Wak, kouteloso. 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 Wak promé kiko e gobièrnunan ta bisa, anto wak ku nan ta kumpli ku loke nan ta bisa. Pasobra ora bo bini ku e eksperensia ku ami tin, esei no ke mende ku mi no ta adviseer pa nan bula Venezuela, pero mi ta bisa si koutela. Poko a poko wak kiko e otronan ta hasi promé, anto wak kiko ta e benefisionan ku bo por haña fidje, wak unda tin e problemanan ku bo por enkontrá. Ku retraso, ku nan mester listra avion, ku nan mester kiko. Exactamente. Ke meni bo mester bai ku hopi koutela, pero mi ta bisa si, Venezuela ta un pais di mas ku binti seis, trinta miyon hende, tin hopi pero hopi hende ku hopi sèn, esei nos sa, pasobra nan ta bula bai Merka, nan tin credit card merikano, etcetera, etcetera, pero ora bo bai bula Venezuela, Bo ta sòrgu pa nan paga bo ku credit card merikano. Anto yori bo no tin e problema mas di bolivar. Korekto. Te mende bo tin sierto kos bo tin ku wak bon, sòrgu pa bo avionnan ta bon, sòrgu pa bo pilotonan ta bon, sòrgu pa bo representashon ta bon, anto yori bo ta bai ku koutela. Bo bo mes bo mes persepshon di loke señor Hervin ku su aporte E kombinashon di e maneho ku señor Herman mes a gaba di señor Ribeiro komo komo doño, ki ki señor Herman ta sinti ku por logra den korto, mediano i largo plaso ku Jet Air? Den korto plaso nos mester traha un plan di negosio kon nos ta bai sali fei di e e problema ku ta tin ku pandemia ku tur e kosnan ei bo sali fei dje prome. Ora bo sali fei dje kiko ta e next step ku bo tin hasi? Nos avionnan mester ta serviceable, nan mester ta certificate of of airworthiness mester ta kla, nan mester por bula, drecha nan bon, sòrg pa nan ta up to date. Sòrgu bo hendenan ta opgeleid. Tur e kosnan ei bo tin ku wak pa nan tei. Anto sòrgu ku e loke bo ta bula awor aki, bo ta aportá na mas hende bin den bo avionnan. Anto e entradanan ta paga pa e kostonan ku nos tin na momento ei. Esei ta promé kos ku bo tin ku hasi. Anto bo ta kuminsá wak tambe e destinashonnan otro ku tin potensial. Anto. Kuminsá wak eseinan, no bula ainda pero teste, wak nan kuantu bo sa ke for, kuantu hende tin, kon e sistema ta den e pais, sistema sosial, kuantu hende ta boven riba e frontera di pobresa. Tur e kosnan bo tin ku bai wak pa bo sa kuantu chèns bo tin ku bo ta haña un kantidat di hende ku ta bin bula ku bo. Pasobra e ora bo sa den kua. Doelgroep nan ta yam'é. Target, si. Target group. Si. Den kua target group bo tin ku basi propaganda pa nan bin serka bo. Bo mester bai serka hendenan ku no tin e. E moda pa. Moda pa si nan wak wak e problema den un pais ta soshal hendenan loke nan ke ta skol pa nan yunan. Ora nan haña sèn ku nan por paga, nan ta paga pa skol pa nan yunan komo promé kos. Di dos kos ku nan ta hasi, nan tin mester un outo, nan ta kumpra un outo. Di tres kos ku nan ta hasi, nan tin biaha, pasobra nan ke pa nan yunan tin un bista mas mas amplio. E tres kosnan importante ei bo tin ku bai investigá. Anto na momento ku bo tin nan bon botá, bo tin e sifrasnan di dje enzovoort, bo ta bisa no, esaki nos no ta bai, esaki sí nos ta bai. Anto mi ta kere ku e e kalkulashonnan ei nan t'ei, bo tin ku busk'é. Korekto, korekto. Bo mende? Bo tin ku busk'é. Den tur pais nan tin e kalkulashonnan traha. Bo ta busk'é anto bo ta kompará. Anto a base di esei bo sa, oke, akinanan nos tin hendenan hopi eduká, nan tin outo, nan tin kas, nan tin etsetera. Anto e ora bo ta wak kuantu, kon grandi e grupo ei ta, anto. dirigí bo ta bai hasi bo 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 propagandanan i sort di kosnan riba e grupo ei. Pasobra e grupo ei bo sa ku tarde o trempano nan ta bai kuminsá wak unda nos lo bai. Nos ta bai Kòrsou, bo konosé Kòrsou ta masha nèchi mes, Kòrsou tin festival di tur sort di kos. Pero si nan ke bai Aruba tambe bo por hiba nan. Si nan ke bai Boneiru tambe bo por hiba nan. Esei ta e bunita di un aviashon den Antillas. Pasobra bo bula tur kaminda. E kos ku por ehèmpel antes tabata hasi, ALM tabata hasi pa bula Boneiru ku bo tabata kumpra un ticket pa Boneiru of pa Kòrsou tabata mesun kos. Mi no sa si e ta rentabel pero bo bo tabata pasa Kòrsou bai Boneiru pero ta un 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 vuelo so bo tabata kumpra. Bo ta kumpra un vuelo pa Boneiru aunke bo mester a pasa Kòrsou sigui bai Boneiru i. No, awor aki E ta un tiki mas karu, no dje tantu mas karu tampoko, pasobra bo ta paga e parti despues di Kòrsou ta nivelá e preis ku bo ta pidi. Pasobra normalmente si bo sali di djaki bai Sint Maarten bo ta paga shen florin, pero sali di Boneiru bai Sint Maarten bo ta paga shen trinta florin. Pero e parti di Boneiru. Bo ta bul'é riba kostprijs. Bo ta bur'é ku wens. Korekto. Pasobra e wens bo ta kohe den esun despues di dje. Despues di dje. Anto esei ta loke nos ta yama e sistema di hub. Korekto, korekto. Bo no ta dal nan prijs den e parti dilanti, bo ta dal e prijs patras. Anto hopi be ora bo kohe e prijsnan bo ta nan huntu, otronan no por match ku bo. Pasobra e manera ku bo ta hasié, bo ta berekena riba bo kostprijs, anto riba esei bo ta buta e marshe ku bo ke gana. Anto riba esun ku ta bai Boneiru, nos ta buta e marshe ku bo ta gana riba Sint Maarten, bo ta pone mas haltu, pero e hende no ta ripará. Ya, ok, ok. E no ta ripará. Ok. De fakto bo ta haña e mesun sèn ku bo ta haña ora bo tin, pero e ta mira e promé parti ta mas barata ku Kòrsou, pero bo por kumpr'é solamente pa bai Kòrsou. Korekto, korekto. E ta den un pakete. Bo tin ku kumpr'é kompleto. Exactamente. Exactamente. Well, esei ta hustamente e sabiduria di experiencia. Experiencia bo no kumpr'é na botica, ni ni bo bo bai siñ'é na niun skol ni universidat. Experiencia ta e ehercicio a lo largo di bida ta duna bo tur e sabiduria ei. Señor Herman, mi ke yama bo masha masha danki pa e bishita. Nos a haña suficiente informacion. Ku e tiki tempu ku señor Hervin tin den e famia di Jet Air, mi ta spera ku asina bo haña un tiki mas di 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 informashon, nos lo bolbe topa. Un danki speshal, señor Hervin, éksito den bo karera nobo, den bo ehersisio di bo posishon nobo. Un saludo kordial na nos amigo señor Antonio Ribeiro, éksito i na henter e famia di Jet Air, suksesful. Un placer, danki na bosan p'e sintonia y nos ta topa den nos proximo programa pa bisa otro Bonochi Kòrsou.